Абзиара шәымаз иахьеизаз зегьы, абзиара шәымаз аҿар, абзиара шәымаз ҳанацәа, ҳаҳәшьцәа, ҳҭыԥҳацәа, уаҵәы ҳзықәгәыӷуа, зыгәра ҳго, уаҵәтәи ҳамш агәыӷра лашақәа здаҳҳәало Адгәыр Амиран-иԥеи Алхас Владимир-иԥеи, Анцәа аус дуӡӡа шәнапы ианиҵеит. Агәра згоит уи аҭакԥхықәра иацу еилкааны, уаҵәтәи ҳлахьынҵаӡбара амш аҽны шәара шәыжәҩа хыр иқәышәҵаз ахьанҭара ашьҭыхра шәылшоит ҳәа, избанзар шәышьҭахьҟа ажәлар гылоуп, Анцәа илԥха шәыцуп. Шәыгәра ҳгоит, аҿар бзиа ҳамоуп, ажәлар бзиа ҳамоуп. Ҳажәлар ргәаҟәышреи, ҳажәлар рыгәыӷьреи, рычҳареи реилкаароуп иахьанӡагь ҳаазгаз. Агәра згоит, уаҵәтәи ҳалхраҿгьы ҳгәаҟәышра, ҳгәыбжьы ҳназыӡырҩны, аԥсуаа ишырҳәоз еиԥш, угәыбжьы уазыӡырҩыр Анцәа ибжьы уаҳауеит ҳәа, шәгәыбжьы шәазыӡырҩыр аиаша амҩа шәзаатуеит, уи ииашоу алхрагьы шәара Анцәа адырра шәиҭап ҳәа. Ҳара ҳнапала акәын ацәгьагьы абзиагьы шырӡбоз. Ус акәзар, ҳара ҳнапы иануп уаҵәтәи ҳаӡбарала иалаҳхуа амҩа. Иҳамҿаҟәап, уаҵәтәи ҳхәыҷқәа, уаҵәтәи ҳажәлар рԥеиԥш ҳазхәыцып, шаҟа Анцәа иҿаԥхьа агәнаҳа ҳаҵало уаҵәтәи ҳалхраҿы ҳҩашьар. Ҳара иахьа аҩашьара азин ҳамаӡам, избанзар иахьа убраҟынӡа ҳамчқәа кәадаханы иҟоуп, ҳдоуҳатә мчқәа ҵшәааны иҟоуп, иахьа ҳҩашьар уаҵәы иаҳзеиқәмырхо, иаҳазмырхынҳәуа ахьаа дуӡӡа ҳауеит. Исымоуп азҵаара. Ажьа шаҟа итәаз аҟара икәарит рҳәоит. Абыржә абрысҟак аус бзиақәа ҟазҵар зҭахыз ирԥырхагадаз? Рыԥси-рыԥси иахьымӡо иахьа ҳқыҭақәа, ҳқыҭауаа згәалашәаз, ҳчымазаҩцәа згәалашәаз, апопулист фҩы зхышәшәо рықәгыларақәа аԥсуа бызшәа ргәалашәеит џьоук, ишаԥсуааз ргәалашәеит. Ҳкультура ргәарԥшааит ҳчынуаа, саҭамзаат, ҳиубилеиқәа, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа иреиӷьу риубилеиқәа рҿы имнеиуаз. Ҳахәылԥазқәа ирылахәымыз, ҳатеатр ашәхымс иузахымгоз ауаа иахьа акультура шрымаз ргәалашәеит. Саҭамзаат, ҳҽыбылны, нас ҳаԥсы ҭаҳҵалароума аҭоурых зегь аҿы? Ҳгалереиа заҵә ҳахьӡ зҳәоз былны, аццышә ҳалхо, акультура ҳамазаап ҳәа иахьа ҳахаҵгыло ҳалагеит. Иаҳԥырхагада ҳара иахьа Дырмит Гәлиа ҳҵәатәышьаҟа имузеи аиҭашьақәыргылара? 150 шықәса ҵит, аҩны аарла аԥсы ҭоуп, ирықәҳарц егьрыгӡам аусуцәа. Иаҳԥырхагада иахьа амузеи аиҭарҿыцра? Саҭамзаат, Дырмит Гәлиа 150 шықәса анихыҵыз аҽны, чынуаҩык дузыԥшааӡомызт дыхәшәызаргьы. Уаллаҳ, аӡәы даны идықәмызшәа Аԥсны аиҳабыраа роума, аусбарҭақәа роума, аминистррақәа рҟынтәи аума, ашәҟәыҩҩцәеи ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи рыда ҭынха димаӡамзаап Дырмит Гәлиа. Ҳабанӡанеи иахьа? Изхарада иахьа акызаҵәык иҳамаз аԥсуа бызшәа апрограмма назыгӡоз аҳәынҭқарратә комиссиа ашәа ҳаркызар? Чынуаҩык имашьына абжа ахә акәын ишьҭнахуаз. Убригьы азин аҳамҭеит. Апрограмма аус ауртә иҟаҳамҵаӡеит, 10 шықәсала иеихашәуп аҿы иҟалеи. Аус зуаз акомиссиа улафахәы роуӡомызт, аха ицәгьа-ибзиа ашәҟәқәа ҭрыжьуан, ажәарқәа ҭрыжьуан. Саҭамзаат, ԥсеиқәырхага, ԥсымышьҭыга иҳарҭоз ала убас еиҿаҳкаауан аус. 10 шықәсала ҳаҳәҳәоит, ҳрыҳәоит, шәҳацхраа, ҳабзаӡ аҵабеит, аха рыбжьы гаӡом. Аҳәынҭқарратә комиссиа аус ауӡом, иҟалеи, иҳахьи иахьа? Саҭашәымҵан, аха 150 шықәса ихыҵит Дырмит Гәлиа. Иахьа убри аԥҟаԥҵәа ҟаҳҵеит Гәлиа ипремиа зауа уаҩԥсы имоуа. Уи зегьы-зегьы гәнаҳароуп. Ақырҭқәа ҳхыччоит, 150 шықәсаны ихыҵ рҵатәышьаҟа апремиа аӡәгьы имоуӡеит, ркультура, рбызшәа аԥсы ҭамзаап ҳәа. Ҳабанӡанеи? Апҟаԥҵәа џьыр иаҳирбама? Џьыр дҳазҵаама акомиссиа иалахәыз анеизыргоз лабахыла? Сгәы иалоуп даараӡа арҭ азҵаарақәа. Сгәы иалоуп даараӡа Баграт Шьынқәба ипремиа 20 шықәса ҳрыҳәоит, 100 шықәса инарҭысыз ҳҵатәышьаҟа Баграт адунеи аԥсуаа зегь ҳахьӡ ахзырҵәаз ипремиа ҳзаҟамҵаӡеит. Иҳаԥырхагада иахьа? Саҭашәымҵан, аха ажәлар гәынқьны, укәша-мыкәша иангыло, удәылҵны, хаҵак дҟамлеит агәаӷь зызҭаз идәылҵны, иҳахьи, ишәыхьи, ишәҭахуи ҳазҳәашаз. Иахьа ажәлар раԥхьа ҳгылоит, ҳаиԥхеибарысп, инеины ажәа рҭиуеит аума шрылшо ҳәа. Ирыхьыз усҟан ирԥырхагадаз, издәылҵуаз хаҵак дҟамлеит уи аҽны. Анаҩсан, даҽа хәышықәса ҳашәҭ аума ҳарбгоит ҳәа, мызкы аҩныҵҟа рыԥсы шҭаз ргәалашәеит. Саҭамзааит, убригьы ҳара иаҳзеилымкаар иахьа ҳажәлар, убри ахәыҷы ҳахнахны еиҭа иҟаҳҵац аныҟаҳҵа, саҭамыз, ҳара ҳԥеиԥш атәы даара иуашәшәырахоит азҵаара. Избан иахьа ҳтәылауаа, Урыстәылатәи атәылауаа анрымырхуа Аԥсны афырхацәа зҿаҳамҭуеи? Ирыхьи? Ирыхьи, рыбжьы зыдмыргеи? Ус акәӡам ҳәа аӡәы иҳәама? Абарҭ ауаа рыда, ауаажәларратә хеидкылақәа рыда аӡәгьы ибжьы ақәимыргаӡеит. Ҳзыцәшәода? Ҳара ҳзыцәшәо ҳамаӡам. Ари рыцҳара дууп. Саҭашәымҵан, сажәа аухазар ҟалап, аха акызаҵәык, Адгәыр Амиран-иԥа, Алхас Владимир-иԥа, ус исазҵаауеит: бара ибдыруама убырҭ рышьҭахь игылоу ауаа зусҭцәоу ҳәа? Ааи, сҳәеит, сара ибзианы издыруеит, избанзар, рышьҭахь игылоуп Аԥсны наџьнатә аахыс зыԥсы зхы ақәызҵаз. Рышьҭахь дгылоуп Владислав Григор-иԥа. Агәра ганы сыҟоуп. Алхас Владимир-иԥа. Адгәыр Амиран-иԥа, шәаԥхьаҟа игылоуп ажәлар, шәаԥхьаҟа игылоуп аҿар, шәаԥхьаҟа игылоуп ҳхәыҷқәа. Агәра ганы сыҟоуп. Абри агәыӷра хәыҷы иҳамоу макьана иҿымцәаац. Шәара убри ахә шәшьоит, еилышәкаауеит ҳәа. Убри аҭакԥхықәрагьы, избанзар, ҳара аԥсуаа доуҳала убранӡа ҳаӷәӷәоуп, иагьа ҳхы лаурҟәырц уалагаргьы ҳара ажәҩан шыҟоу ҳдыруеит, ҳара Анцәа дшыҟоу ҳдыруеит, ҳара агәыӷра ҳамоуп, ҳара ҳхы лаҳарҟәӡом аӡәгьы иҿаԥхьа, Анцәа заҵәык ида. Егьыс, акызаҵәык исҳәо, маҷк исзырҩашьазаргь саҭашәымҵан, Таиф Аџьба иажәеинраала, ҳақәныҳәоит шәымҩа, жәлар ирҳәо ҟалоит, Нцәа илыԥха шәыцыз шәымҩа лашоит, илашазааит шәымҩа.